Bore dydd Mercher. High five, up top. A lawr fan hyn. Na, ti bod troi. Na fe to. Elijah, a ti'n troi. A fi'n mynd fel 'na. Yay! Wel, bore da, mae'n ddydd Mercher. Ble mae'r haul 'di mynd? Helo? Haul! Lle wyt ti? Sdim ots, oherwydd i ni'n mynd i gael sioe arbennig bore 'ma, yn dyn ni, Sian? Ydyn. Lot o bobl wedi gofyn i ni am lot o ganeuon arbennig, felly ni'n mynd i gwneud The Request Hour. Ond bydd hi ddim yn awr, bydd hi'n rhyw hanner awr cyflym o... Un bach yn fyrrach heddiw. Ie, bach yn fyrrach. Oedd e'n hir wythnos diwetha. Ha, oedd. Felly, lot o ddawnsio, lot o ganu, lot o hwyl a sbri, ambell i jôc. Ti eisiau jôc nawr? Go on. O reit te. Go on then. Chi'n barod am jôc? Ydyn. Fi eisiau chi ddamon eich hoff jôcs i ni hefyd. O, Cyrran, mae hwn yn un really da. Okay, yeah. Sian, pa dîm pêl-droed sy'n blasu'n dda? O, sai'n siŵr pa tîm pêl-droed sy'n blasu'n dda. Aston Vanilla! Diolch yn fawr iawn! O, chi'n garedig iawn. O, peiriant yma sy'n neud y sŵn. O rei, pawb i ddawnsio ar eich traed! Ydych chi'n barod i neud? Woo! Canwch gyda ni, canwch! La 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 la, la la la. Diolch, Sian. Hwyl a sbrid a do re mi. Canwch gyda ni. Ydych chi'n canu? Canwch gyda ni. Na na! Canwch gyda ni, yeah! Hwyl a sbrid a do re mi. Canwch! Canwch gyda ni, la la la, canwch gyda ni. Canwch. La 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 la. Diolch yn fawr iawn. Dawnsio! Hwyl a sbrid a do re mi. Dawnsio! Dawnsiwch gyda ni, na fe! Dawnsiwch gyda ni, yeah! Dawnsiwch gyda ni. Hwyl a sbrid a do re mi. Nofio hwnna. Dawnsiwch gyda ni. Oce. Dawnsiwch gyda ni. Clap, clap. Ydych chi'n curo? Stomp, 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 yeah! Clap, clap, clap. Stomp, stomp, stomp. Clap, clap, clap. Stomp, stomp, stomp! Gen un arall? Na. Ond achos o ti'n nofio fyna, pan ti'n nofio na. A mae Sian yn neud rhywbeth rili doniol. Bob tro ni'n dawnsio, ni'n neud rhywbeth fel hyn, a wedyn ni'n edrych draw, a mae hi 'di penderfynu mynd dwywaith mor gloi, ynddi ti? Ie. A fi'n mynd, Sian, fi ddim yn gwybod beth ti'n neud. Wel, mae lot o bobl... Pwy sydd 'di clocio mewn 'da ni bore 'ma, Sian? Gawn ni weld. Helo, bore da, Sophia. Helo i ti, Sophia. Helo gan Hannah o Dragana. Helo, Hannah. Hannah o Dragana! O, 'na enw cŵl, yn oddly gyda le ti'n byw. Bore da, Rhodri. Helo, Rhodri. Tina o Rhiwbina. Ie? Os unrhyw un, os unrhyw un fel Hannah o Dragana gyda enw sy'n oddly gyda le maen nhw'n byw. O waw, ma' hwnna'n cŵl yndyw e? Ie, ma' hwnna'n really cŵl. Da iawn ti. Reit, nesa, pwy sy yma? Bore da wrth Anya a Mila. Bydda Anya'n lico Babi Shark a Mister Hapus, chi'n ffab. Ah, diolch. Sori, fi dal yn trio edrych ar y station, fi dal yn trio ffindio. Dyna ni, os mwy yn dod mewn. Bore da gan Ifan a Mared, bore da Judah a Mam, helo. Bore da gan Huw a Siôn, helo i chi. A dyna ni, fi'n credu dyna ni hyd yn hyn. Ni'n mynd i ddechrau off bore 'ma gyda un classic. A mae Evan yn gweud Tina. Tina o... Tina. Bontcanna? Na. Na. Helo Evan! Helo. Shwt wyt ti? Mae bo- ti 'di gweud bore da i Gwen a Catrin? Nadw. Diolch am yr hwyl a sbri. Whey! Yeah. A ti 'di gweud Babi Shark a Mister Hapus. Wel, ie. Yeah, Okay. Ti 'di neud rhein i gyd? Ydw. Griff a Lois? Nadw. O, bore da Griff a Lois! Helo. Bore da wrth Sophia? Ydw. Ifan a Mared? Ydw. O, ti 'di neud rhein i gyd. Huw a Siôn? Wel, second shout out, mae pawb yn hoffi Yay, a reit. O, mae Judah a Rhodri... Judah wedi rhoi can arbennig i ni ganu nes ymlaen hefyd. A Rhodri wedi rhoi sosban bach, a ni'n mynd i ganu honna nawr. Ond ti eisiau joke arall? Na. O reit te. Sosban bach! Pawb i gerdded! Mae bys Merian wedi brifo, a Dafydd y gwas ddim yn iach. Oi, oi! Mae'r baban yn y crud yn crio, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Oi, oi! Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban mawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Pawb i gerdded! Na ni fynd nôl i dechrau. Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd yn O na! ddim yn iach. Oi, oi! Mae'r baban yn y crud yn crio a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Oi! Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Bore Dau bach y soliwr. Dau bach y soliwr. Dau bach y soliwr. Dau bach y soliwr. A cwt ei grisau mas. Sosban fach yn berwi ar y tân. Sosban fawr yn berwi ar y llawr. A'r gadd wedi sgramo. Johnny bach. Sosban fach? Iawn. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Hei! O, dechrau da i bob sioe honna. Diolch i Rhodri a Mami a Dadi, achos mae Dadi'n dod o Lanelli, yn dweud? Felly, da iawn, can arbennig. Felly, nesa, mae Holly wedi gofyn i ni ganu clasur arall. Clasur arall ar gyfer y sesiynau Do Re Mi, sef Dau Gi Bach, ond yn y cyfamser, pwy arall sydd wedi gyda danfon neges sgwn i? Nawn ni enwi'r cŵn yma, falle. Nawn ni roi O'n i 'di rhoi enw nhw yn barod, ond... Nawn ni enwi nhw eto. Oce, syniad da. Bore da bawb, oddi wrth Seren. Helo Seren, sut wyt ti? Helo gan Erin. Helo Erin! Matilda ac Alice yn gwylio. Helo i chi, bore da. Nancy ac Eila, helo! Oce, grêt. Be am i ni roi enwau'r cŵn sydd 'da ni, yr ci bach gwyn a du a'r ci bach brown? Oce, danfonwch enw syniadau am enwau. Ti moyn dala nhw? O, dw i? Ok then. O, alla i'm ware gitar tra neud hwn. Dyna fe. Chi eisiau fi droi... Ti'n swnio'n well, falle. O, ti mor greulon! Oce. Gen ti'r geiriau, Jack? Credo neu beidio, Sian. Er bod fi wedi bod yn canu hon droeon, fi dal angen y geiriau ar tris. Syndod mawr. O reit, dau gi bach, ydych chi'n barod? Bam bam. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Wff! Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidie. Dau gi bach. O, cŵn bach drwg, chi wedi colli'ch sgidie. Dau gi bach yn mynd i'r coed, rai droi fferau, dan droi troi. Dau gad adre hyd y pyllau, blawd a ceisyn hyd eu coese. Dau gi bach. Dau gi bach a'i bron yn wyn, ie? Fel hwn. Dau gi bach a'i bron yn wyn, dau gi bach y llygaid syn, dau gi bach yn dal i sbio, dau gi bach sy'n drych i heno, dau gi bach. Gen i wneud e 'to a gorffen ar dau gi bach, gyda, a fe gallai dou gi'n wneud jazz hands. Bach. O reit. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidie. Dau gi bach. O, maen nhw'n dda! O, chi'n canu'n swynol. Beth yw enwau'r doi gi bach, dau gi bach 'ma? Rhowch syniadau i ni, rhowch syniadau i ni. O, O, fe wedyn ni, wedyn ni, alwn ni'r ci gwyn yn rhywbeth? Be? Alwn ni'r... Beth am i ni ddefnyddio hwn yn lle? Ocê. Dal y di'r ci bach te. Gech, pwy sy'n enwi'r un gwyn? O, Na ni. O, unrhyw enw wedi dod mewn. Cali! Mae bore da o Cali a Buster. O! Helo, Cali a Buster! O, Ni'n galw'r un yma'n Buster. Mae fe'n edrych fel Buster. Ni'n nabod Ie. Buster, ci bach Cali a Beth. O, mae fe'n un da. A mae Griff yn gweud, beth am alw'r llall, felly, yn Celt. Ni'n Felly, licio Celt. Buster a A Celt. Celt. Hei Buster, sut wyt ti? Hei Celt, ti'n iawn? Ie, fi'n grêt, diolch. O ie. Wel, ni'n neud popeth ar y sioe. Bach o ventriloquism. Hei, oedd y wefusau di'n symud. Helo. Reit, gen i weld, pwy sy'n gwneud y ventriloquism orau? Barod? Rubbish. Helo, sut wyt ti? A... O, mae Buster yn un anodd. Sut sut wyt ti, Buster? O, reit. Da iawn, diolch! Reit, oce. Rhywbeth i weithio arni ar gyfer tro nesaf falle, ie? Ond diolch Falle. Buster a Celt. Ei, Buster a Celt. Gwych. Helo, wel, yn y cyfnod yma, be am i chi roi yn y sylwadau eich hoff anifal? This is your chance to put in your favourite animal, oherwydd y gan nesaf yw i mewn i'r arch â nhw. I mewn i'r arch â nhw, a dyma oedd Siôn 'di gofyn am y gân yma. Helo Siôn! A ma', wel, ti'n gwybod be Sian, fi'n gwybod bod ti'n hoffi'n jôcs i, felly Na, fi ddim. mae gen i jôc felly sy'n Ocê. hollol addas ar gyfer hwn. Wyt ti'n barod? Ydw. Pa anifeiliaid yw'r rhai mwyaf rhyfedd yn stori'r geni? Sai'n siŵr. Y camel od! O! Diolch, Mari. We, we, we. Ah, os jokes gwell dych chi? Oes, Gobeithio, fi'n falle. siŵr bod yna, danfonwch nhw mewn i So ni. rhowch mewn y sylwadau hoff anifeiliaid a wedyn falle nes ymlaen bydd rhywun, falle Mrs Wishy Washy yn golchi'r So Mrs anifeiliaid Wishy Washy nôl eto yw i? Oh, Ydi, ffantastig. O, reit te. Felly, ni'n mynd i ganu i mewn i'r arch â nhw. Mae'n mynd yr eliffant mawr a'r kangaroo i mewn i'r arch â nhw. Oes eliffant 'da ni? Oh, gosh. O, na, oce, okay, fel ein, na i fod yn elephant, pawb i wneud trwnc elephant, a pawb i wneud kangaroo, bownsiwch fel kangaroo. Ond maen nhw'n neidio'n uchel, yndyn nhw? Yr eliffant mawr a'r kangaroo i mewn i'r arch â nhw. Ni welsoch chi erioed y fath hylibalw i mewn i'r arch â nhw. Barod? Ribidi res, ribidi res i mewn i'r arch â nhw. Ribidi res, ribidi res i mewn i'r arch â nhw. Jiraff mawr melyn, ble mae'r jiraff? Gyddfe mawr, pawb i gerdded gyda gyddfe anferth, gwn i weld o'ch gyddfe chi fel hyn. Jiraff mawr melyn a'i gyddfau fel rhaff i mewn i'r arch â nhw. Yn fawr iawn eu diolch am gael bod yn saff i mewn i'r arch â nhw. Ribidi res, ribidi res i mewn i'r arch â nhw. Ribidi res, ribidi res i mewn i'r arch â nhw. Llygod! Reit, pawb i redeg o amgylch yr stafell. Fel ma' nhw- Squeak, squeak! O, neu squeak, squeak! Oce, pam y trwy? Oherwydd dyna'r sain am llygod. Ah, reit, oce, syniad da, Sian. Y llygoid oedd yno, un bach ag un fawr, i mewn i'r arch â nhw, yn rhedeg o gwmpas ar asid y llaw, i mewn i'r arch â nhw. Hei! Ribidi res, ribidi res, i mewn i'r arch â nhw. Ribidi res, ribidi res, i mewn i'r arch â nhw. O'r top! O, fi'n hoffi hwn, ie. Yr elephant, gen i weld trunk mawr yr elephant. Are you gonna go fel Ti eisiau clywed fi neud sŵn elephant? Gei fi drio. Oh, Ddim yn ffôl. Da iawn. Ydych chi'n gallu neud sŵn kangaroo ac elephant gwell na hynny? Pwy a wy? Falle. Gen i glywed chi. Ar ôl tri, un, dau, tri, elephant! Oedd hwnna'n un really, oedd hwnna'n un really da, doedd e? A t'mo'? Oh, cool. O, fi'n teimlo bach yn ysgafn ben. Reit. Yr eliffant mawr a'r kangaroo i mewn i'r arch â nhw. Ni welsoch chi rioed y fath hullabaloo i mewn i'r arch â nhw. Ribbidi res, ribbidi res i mewn i'r arch â nhw. Ribbidi res, ribbidi res i mewn i'r arch â nhw. Ah, grêt. A mae hwnna gyda dou o'n hoff eiriau Cymraeg i, sef ribbidi res a halibaloo. Fi'n O, lico rhein. beth yw'r halibaloo fan hyn? Dyna beth mae Sian yn dweud pan mae'n cerdded mewn yn dydi? Ydw. Yn aml. O, reit te, wel, diolch i Siôn yn Builth am honna. Clasur. Diolch. A mae dy frawd i wedi dewis cân arbennig hefyd i ni orffen arni. O, reit te. O, nesa, rhywbeth i gysgu. Fi'n mynd i fynd i gysgu. Ie, wedyn Heno, ma'n heno. Deffro ti, ife? Ie, deffrowch chi, ie. Reit te. So heno, Holly 'di gofyn am heno, heno, hen bam bam. Ydi. Heno, heno. Pawb yn cysgu, so ni'n mynd i heno, heno, hen bam bam. A heno, heno, so nawn ni neud falle bod ni'n O, ma'n rhy gwael, o. Cysgu, cysgu. A wedyn, ni'n mynd i canu'n really, really uchel iawn. Allwch chi wneud hwn? I ddeffro lan Tristan. Mae fe'n mynd i fod yn cysgu yn y cadair. O, dwi'n cael A wedyn cysgu. ti'n O, dweud, hyfryd. Deffro, deffro, hen blant bach! Allwch chi wneud hwn gyda mam a dad hefyd. Falle, wnawn ni gael mam a dad neu mam gyd tad tad cys i gysgu, a wedyn yn y bennill ola chi'n gweiddi, deffro, deffro! O, oce, fi'n hoffi hwnna. O, reit, Ie, te. beth ti'n Felly, meddwl, Tris? o'n i'm yn gwrando achos o'n i jyst yn ffocysu ar O, gysgu. ocê, byth yn Felly, gwrando. just byth yn gwrando. Byth yn Felly, gwrando. fyddai just yn cysgu. Fe na beth ti'n moyn fi wneud? Oce, ie. Oce, hapus i gysgu. Reit, cyn hynny, beth am i ni weud... Rhod... O, mae Rhodri'n gweud diolch am y gân diwetha. Ww, ww, ww! Mae Claire yn gweud, beth am deigr? O, Ar gyfer Mrs Wishy Washy, ie? Ie, mae un o Syniad da. A bore da i Fiona Gethin, a maen nhw'n mwynhau yn yr Eglwys Newydd. Canwch yn rili uchel, Fiona Gethin, a fyddwn ni'n gallu clywed chi fan hyn, ni drws nesa yn Rhiwbeina. O, reit te, odyn ni'n barod? Heno, heno, barod. O, fi 'di teimlo'n So ti'n- gysglyd. Yn y dechrau, Tris, ti'n dweud fel hwn, a wedyn... O, reit. So just fel bod ti'n barod i'r i'r gwely. O, reit, fi'n deall. Iawn, oce, na, iawn. Barod? O, heno, hen blant bach, heno, heno, hen blant bach, dime, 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 hen blant bach, dime, dime, dime. blant bach. Deffro, deffro, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. A dyma nôl i gysgu. O, hyfryd. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Dime, dime, dime. Hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Barod, un, dau, tri. Deffro, deffro, Hen blant bach. Deffro, deffro, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. O, chi di deffro fi o'n nghwsg. O, fi'n grac. Na, dwi ddim. O'n i, oedd cân dda, o'n i'n meddwl. Ie. Diolch i Holly am honna. Da iawn. Clasur arall, i ni'n canu hwnna cyn... o'n i'n arfer canu hwnna lot i ni, mynd o'n i? Ie. Cyn iddi mynd i gysgu. Ond o'n i ddim yn neud y darn deffro deffro. Na, Neu bydde hwnna trio wedi cael i gysgu. stopio. O'n i'n Ie. trio cael i fynd i gysgu, ynddo fe, wrth gwrs. Pwy arall sy'n gweud helo? Trio, yn galed. Falle weithio Hei ddim yn Sian, gweithio. ydw i'n clywed ti'n gweud bod ti'n moyn mwy o Na, jokes am na, beth dwi. pêl-droed? Na. OK, fine. Pêl-droed. Cwestiwn i chi, dim cwestiwn, joke. Ydych chi'n barod? Pa dîm pêl-droed sy'n taflu eu kit dros y llawr i gyd? Blairpool! Diolch yn fawr iawn! Dwi'n ma trwy'r wythnos. Cymryd ba... Sian, o ti'n mynd i chwerthin? Ah! O reit te, cân arbennig dyn ni chi nawr. Pwy sydd wedi rhoi hon i ni, Sian, i dweud? Sa i'n siŵr. Judah! Helo, Judah. Judah! Ni wedi canu hon... O, so ni wedi canu hon am spel. Na, dyn. Mae hon yn dod wrth gwrs o ffilm o dan y môr. Ariel, beth yw enw? The Little Mermaid. The Little Mermaid, ie. Yeah, Y foryn mind blank. fôr fach. Yeah. Tybed. Oce de, mae'r gwymon i weld yn wyrddach. Pawb i ddawnsio. Woo! Arwen dyn ni, Siani. Woo! Ah, just, yeah, yeah, yeah. Mae'r gwymon i weld yn wyrddach, mewn man sydd yr ochr draw. Mae'n meddwl am mynd lan fyna, yn wir mae'n codi braw. Oedd gylch mae byd o drysorau, fan hyn yn bell dan y don. Wrth gwmpas mae rhyfeddodau, pan mynd o'r fan hyfryd hon, ww, ww, o dan y môr. O dan y môr. Cariad mae'n harddach, yma ddiogel a cred a di fi. Yno yw ben gweithiau trwy dydd, mas yn yr haul dim ond slab o sydd. Yma ni'n cofio weithio'n arnofio o dan y môr. Da iawn! Chi eisiau Saesneg? Okay. Down here all the fish is happy, and up through the waves they roll. The fish on the land ain't happy, they said cause they in the bowl. But fish in the bowl is lucky, they in for a worse fate. Ooh, ooh, and they when the boss get hungry, guess who's gonna be on the plate? Ooh, ooh, under the sea, under the sea. Nobody beats us, dry us and eat us in fricassee. We want the land for love to cook. Under the sea we off the hook. We got no troubles. Life is the bubbles under the sea. Yeah, under the sea. Whoa. Life is a bubble! Bubbles! Pawb i ddawnsio? Woo! Lan! Ww, ba, ba, da, da, ba, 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 da. Ni'n mynd o'r top eto. Dei! Mae'r gwymon i weld yn... O! Sian yn stopio'r hwyl a sbri. Oh, Hei, oedd hwnna'n da, da iawn. Diolch, Judah. So ni wedi canu hwnna o'r Na, blaen. falle nawn ni fynd nôl i rai caneuon Disney. Chi eisiau ni wneud fwy o Disney? Falle, mae ma dyn ni rhai newydd hefyd. Oh, yeah. Ti'n Ni beth, ydyn ni'n ddysgu. gwneud rai o'r Toy Story. You've got a friend Ie, in nawn ni me. falle neud O, reit, hwnna. newn ni hwnna, fi'n hoffi hwnna. O, reit, rhowch syniadau beth allwn ni ganu, achos fi'n credu, falle wythnos nesa, Gawn gen ni ni, Disney. gen ni fwy o rai Disney, dwi'n meddwl. Ail Gideon y Disney. O, reit te. Rhowch yn bod os chi eisiau'r geiriau ar gyfer y caneuon, oherwydd mae Gwenda Francis yn fam i wedi cyfieithu lot ohonyn nhw, Ie. a Mrs Long, A a Mrs maen Long. nhw wedi rhoi caniatâd i ni ddefnyddio nhw, felly. Na, Gwych. Grêt. O, reit te, nesa. Ti'n mynd i... Cer di off am 5 munud. OK. Ie, yeah, dyma un, dyma'r cân ola sydd dyn ni mlaen heddiw. Woo! Diolch i chi am ymuno dyn ni. Nawn ni weld beth os unrhyw un wedi dod mewn gyda unrhyw sylwadau. Na, does dim... Wel, mae fe ddim wedi bod yn gweithio. O! Dyna mam, dwi, e- am ryw reswm, dwi ddim wedi bod yn diweddaru. Uh, Reit, na. siarad y di, dweud ba beth sy'n mlaen. Okay, fine. So, ni'n mynd i wneud Mrs Wishy Washy. O mwd! Nawn ni ddechrau falle gyda rhai o'r anifeiliaid sydd yn ni ceffyl, mochyn, a wedyn ni'n neud scrub yn y twb, wishy washy, wishy washy, scrub yn y twb, wishy washy, wishy washy, scrub yn y twb, i chi, da iawn. Wyt ti'n barod, Mrs Wishy Washy? O, fi'n barod! Gan i weld, o, dyna ti, ti'n barod. Ah. Mrs Washy, yn, Mrs Wishy Washy yn brysur yn golchi'r anifeiliaid, ond mae'n mynd i ddod draw i weld, weid helo i ni, a gan i weld pa anifeiliaid arall allen ni roi yn y twb. Os unrhyw awgrymiadau. Shwt chi blant Cymru gyd? Helo! O, na, Mrs Trish, siarad, Trish. Trish! Trish. Do, weles i Trish. Mas y bac. Trish, ti'n dod ôl? No, I can't be bothered now. O, reit, na, so Trish yn dod. O, reit te. Sdim byd na Mrs Wishy Washy. Beth ni'n mynd roi mewn, mewn y gyntaf? Y fuwch? Oce, okay. Bant ni! Dyma'r fuwch. O, o, mwd, meddai'r fuwch. Rydw i wrth fy modd. Wrth fy modd yn rolio yn y mwd. Yn y mwd, ond pwy'n ddaeth heibio, ond Mrs Wishy Washy. I mewn i'r twb a ti. O, ti'n Oh. Sgrwb yn y twb, lan â ni! Wishy washy, wishy washy, sgrwb yn y twb. Woo! Wishy washy, wishy washy, sgrwb yn y twb i ti. Da iawn. Mae'r fuwch Yn lân, reit, beth sy'n nesaf? Teigr! Mae Teigr! Yn y basged draw fan'na, tu ôl O, y- teigr! tu ôl y siarc. Ah, just tu ôl y siarc. teigr! Tu ôl y siarc. Come here. O, mwd, meddai'r teigr, rydw i wrth fy modd. Wrth fy modd yn rolio yn y mwd, yn y mwd, ond pwy ddaeth heibio, ond Mrs Wishy Washy, i mewn i'r twb a ti. O, sgrwb yn y twb, Wishy Washy, Wishy Washy, sgrwb yn y twb, Wishy Washy, Wishy Washy, sgrwb yn y twb, mi ti da iawn. Iawn, mwci. Mwci! Ww, ww! O, mae'n rhaid i ffindio mwci! Nawr ar y mantelpiece. Ar y mantelpiece, o! O, o, nath rhywbeth i gwmpa fyna. Barod. Ydw i. O, mwd, meddai'r mwci. Rydw i wrth fy modd, wrth fy modd, yn hongian yn y mwd. Yn y mwd? Ond pwy ddaeth heibio? Ond Mrs Wishy Washy! I mewn i'r twb a thi. O, sgrwb yn y twb. Wow, dawnsiwch. Wishy Washy. Wishy washy, sgrwb yn y twb. Woo! Wishy washy, wishy washy, sgrwb yn y twb i chi. Mewn siarc. Siarc! Siarc! Pan yn i fi olchi siarc, Sian? Ie, yr un ola o mwd, meddai'r siarc, rydw i wrth fy modd. Wrth fy modd yn nofio yn y mwd, yn y mwd! Ond pwy ddaeth heibio, ond Mrs Wishy Washy I mewn i'r twb a thi! Wow! Sgrwb yn y twb! Wishy washy, wishy washy, sgrwb yn y twb! Woo! Wishy washy, wishy washy, sgrwb yn y twb! I chi! O, maen nhw gyd yn lân. Reit, Sian sy'n nesaf. Mewn i ti! Mewn i ti, cael o'n gwrth un. Oh! Hwyl a sbri! O, beth sy'n digwydd i'n ffedog i, bois bach? Wel, dyna beth oedd hwyl a sbri. Trystan! Ble mae'r Trish yma di mynd? O, mae Trish nôl. Helo, fi nôl. Hwyl, Mrs Wishy Washy. O, ges i fath dyddi hefyd. Chwarae teg iddi. Nawn ni gael i chi mas gyda Baby Shark, Baby Shark. Baby Shark. Barod, Shark? Ydw i, chi'n barod? Baby Shark. Pawb i ddawnsio, ar eich traed. Mami a Daddy. Woo, woo, woo. Baby Shark, do, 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 do. Baby Shark, do, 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 do. Baby Shark, do, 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 do. Baby Shark. Mami Shark, do, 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 do. Mami Shark, do, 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 do. Mami Shark, do, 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 do. Mami Shark. Daddy. Daddy Shark, do, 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 do. Daddy Shark, do, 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 do. Daddy Shark, do, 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 do. Daddy Shark. Mamgi Shark, do, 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 Mamgi Shark, do, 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 do. Mamgi Shark, do, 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 do. Mamgi Shark. Tadki. Tadki Shark, do, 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 do. Tadki Shark, do, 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 do. Tadki Shark, do, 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 do. Tadki Shark. Helo now, do, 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 do. Helo now, do, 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 do. Helo now, do, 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 do. Helo now. Bantani, do, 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 do. Whoa! Bantani, do, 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 do. Bantani. Oh! Diogel, du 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 du. Diogel, du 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 du. Diogel, du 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 du. Diogel! Dyna ni, du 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 du. Dyna ni, du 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 du. Dyna ni, du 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 du. Dyna ni, du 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 du. Hei! O, gwych. Beth am ni ddechrau sioe o'r top, Sian? Na! Hanner awr bach arall. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ni wedi gwneud sioe bach yn llai heddiw. Ie. I weld os yw hwnna'n plesio. Ynddo? Wel, na, just... Ie, yeah, pam lai, ynte? O, reit te, mae cwpl o bobl wedi gweud helo fan hyn, ond i'n methu gweld. Bore da gan Nancy ac Ella. Eila, sori. A Matilda ac Alice. O, oh, maen nhw wedi, ma nhw wedi jamio, Sian, ar yn ffôn ni. Mae'n sori dy fi, guys. Dwi ddim yn siŵr beth sydd wedi digwydd, ond dwi wedi colli lot o negeseuon, Tim. Dwi'n meddwl. O, reit te, wel, wedwn ni hwyl fawr. Ie. Ie, wedwn ni hwyl fawr. Ti jyst yn cario mlaen i siarad, so ni methu torri mewn i Sorry, weud unrhyw Sian, beth. sorry. Oedd o werth e. Ocê. Dyna ni. Diolch i am ymuno â ni, bydd can o'r wythnos ydyn ni fory. Alla i roi cliw i nhw beth yw can o'r wythnos? Ie. Oedd ni'n mynd i awgrymu bod ni'n gwneud hufen iâ. Ie. Mae fe'n swnio ar hyn o bryd fel hyn. O gai hufen iâ. Rhywbeth fel yna, dim quite though. Nag yw e? Na. Siocled a vanilla. O, o'n i moyn rhoi mwy. Rhaid rhoi mwy. Cliw bach. A ddydd Gwener mae sesiwn Saesneg dyn ni ar sianel arall Super Sing Along. So on Friday we've got our English language session at 10 o'clock on our other channel, Super Sing Along. Os ydych chi moyn mwy o caneuon Saesneg ar y sianel arall. Hwre! Ond tan hynny, tan can yr wythnos yfory, welwn ni chi cyn hir! Hwyl! Pa fydd amser? Gen i disgo i orffen, Sian? Ww, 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 ww. Ww, ww. O, mwy o Babi Shark? Oce. Na, na ni jyst dweud hwn mas, oce? Ta-ta! Pa fydd amser? Gawn ni off! Troi fe lan, Sian! Woo! Yeah, oce. Hey! Ta-ta! Ta-da! Hwyl!